Pemirsa, tim ahli Indeks Geografis Kementerian Hukum dan HAM ngrauhin Desa Lemukih, Kecamatan Sawan, Buleleng, antuk nglaksanayang verifikasi penetapan Indeks Geografis, IG, Kopi Lemukih dados pinaka hak kekayaan intelektual Indonesia, HAKI Buleleng. Pangrauh inucap pinaka pahan verifikasi penetapan Indeks Geografi, IG, Kopi Lemukih antuk mastikayang keunikan karakteristik kopi petani lokal sapisanan anut adungang sareng dokumen deskripsi IG sareng kahanan ring lapangan. Tim ahli langsung tedun ka tegalan kopi, ngobservasi kahanan agroklimat Lemukih antuk ketinggian kirang langkung 800 kantos 1100 mdpl, suhu rata-rata 18 kantos 26 derajat Celcius, curah hujan tahunan plus minus 2500 milimeter, saha tanah vulkanik sane subur. Pahan inucap kapracaya sane sida medalang cita rasa khas kopi Lemukih, sakadi aroma floral, acidity miwah aftertaste manis sane dados ceciren utama komoditas inucap. Maka dari itu, kami juga bersama teman-teman di bidang perkebunan itu membuat sebuah kreativitas dengan terus belajar, berinovasi, menyiapkan bibit robusta Lemukih agar jangan sampai lagi tercampur dengan varian-varian atau varietas lain yang ada di Desa Lemukih. Untuk itu, Tios tegalan produksi, tim taler nureksain sistem budidaya, proses panen pasca panen, miwah kelembagaan petani. Petani kopi Lemukih katureksain sampun nelebang standar pemetikan matang optimal red cherry nganggen metode full wash saha natural miwah pengolahan konsisten. Untuk memastikan bahwa memang keberadaan dari kopi Lemukih ini ada seperti itu, sehingga nanti ke depannya kopi Lemukih ini dapat didaftarkan sebagai kopi indikasi geografis yang sudah memiliki reputasi dan memang sudah terkenal di kalangan masyarakat. Pangrauh inucap nincapang taler daya saing kopi daerah, nglintangin IG, kopi Lemukih kaaptiang sida molihang panyayuban hukum ring keaslian produk, saha nincapang nilai ekonomi, nglimbakang pasar premium, tur ngukuhang kawentenan Kabupaten Buleleng pinaka daerah panghasil kopi berkualitas tinggi. Pungkuran, penetapan IG inucap sida nincapang kasukertan petani, nyokong industri hilir sakadi roasting, kafe lokal brand, saha mungkah selah ekspor kopi Lemukih sane madue karakteristik unik, tur wantah sida kapanggih ring wewidangan inucap. Lemukih tios kaloktah pinaka desa wisata alam, taler pinaka silih tunggil genah sane ngembasang kopi dahat becik ring Bali. Yasar Yuli, Bali TV.